Saat itu aku lagi mengerjakan PR di kamar. Tiba-tiba aku dengar suara mama minta aku turun buat makan malam. Dek, turun makan. Aku langsung berdiri dan mulai berjalan keluar kamar. Tapi saat menutup pintu kamar, seseorang memegang pundakku. Aku sangat takut saat itu karena merasa cuman hanya ada aku di lantai atas. Tapi saat aku menoleh ke belakang ternyata itu mama. Aku lihat mata mama merah dan berair saat menatapku. Mama bilang, Jangan turun ke sana sayang, mama juga dengar.